Qhov niag paj no mas tseem los thaiv thiab los. Hmoob Hmoob. Nej ntsia ob niag me nyuam noj txiv pos hu dab tas. Kuv thaij xwb lawv, ob niag nyuam no tsis tau pom tub txiv pos li, tus me me aiv no mas nws lam me aiv zoo nkauj noj txiv pos heev them. Me nyuam txiv pos. Tus no, tus me nyuam hluas nkauj no, tus no yog niag tsev puab noj txiv pos heev tas. Nej tsis muaj me nyuam txiv pos tus no na, ho tus no mas yug tom hav txiv pos los tus me me no. Ntsim lawv tias, tsis muaj neeg thaij kuv tias kav liam. Nau. Peb noj txiv pos, nej tsis niam tias tsis noj. Kuv thaij lawm, ob niag noj tas kuv tsis tau noj, kuv hi dhau kuv noj, txog kuv thiab. Pom tas. Lawv saib koj pleev xoo thiab koj zoo nkauj yom. Yog, zoo nkauj phem yom. Tus pem mas twb tsis noj, tus pem mas de cia xwb tus pem no. Ua tes nws de coj mus thaum twg nws mam tau noj. De cia rau mus ntim su ho. Peb cov Hmoob de cov txiv pos no mas koj paub tias noj tsis tau xyaw mov peb cov Hmoob na. Noj cov no xyaw mov mas pos nab tsis tseem. Ntsib nab tsis tseem xwb. Tias ib yam koj ev mov su los koj ev mov hauv kawm mas koj txhob noj, koj noj mas koj tso kawm koj noj. Ho tias koj ev mov koj kev ev kev noj ib yam no thiab tias koj ev muaj dej xyaw cov mov ces koj ntsib nab kawg. Ua hauj li no kev cai dab qhuas. Koj mus li peb mus.